¿Tienes problemas de ronquido, no descansas bien por la noche, te despiertas con mucho cansancio, una sensación de somnolencia? Con un dispositivo de avance mandibular podemos ayudarte. Estos dispositivos nos permiten colocar la mandíbula en una posición más adelantada para evitar que a la hora de dormir sufras de apneas del sueño y ronquidos. Yo soy especialista en medicina dental del sueño. Si te has planteado que no descansas bien, tienes ronquidos, no descansas bien en pareja, podemos ayudarte.